Cuando mi mamá me engañaba de niño. Ya me voy, Luis, no me tardo. Oye, ma, ¿a dónde vas? Voy al centro a comprar unas cosas, no me tardo. Ay, ma, yo quiero ir contigo, ¿me llevas? Ándale, ándale. No me tardo, voy rapidísimo, tú quédate aquí en la casa. Ay, ándale, me porto bien, por favor, llévame contigo. Ay, bueno, está bien. Vete al cuarto y va al closet y te traes una sombrilla porque creo que va a llover. Sí, voy por la sombrilla, no me tardo. Sí, aquí te espero. Ya, ma, vámonos, aquí está la ¿Ma? ¿Ma? ¡Ay, me engañó otra vez!